Хамаҕатынан кэллим. Хас төһөр чаас аҥарайынан кэллим. Хас километр? 5 километр курдук айаннаан кэлбит. Ата табаарыспыта таҕыстым бу Виталийтан чийдээтибит. Шубай тема толкуйдаатыбыт, хасыҥҥы блокпут тематыгар биир уола бэлэмнээтибит, кэпсэттибит, бэйэтэ сөбүлэстэ. Хаса-хасар да Николай Романовы көрсөр буоллубут, кини бэйэтэ тутуунан дьарыктанар. Уонна биһи блокпутугар кини кыттыһым уонна көмө оҥоруом уонна контеҥмытыгар кини бастакы биһи холонуу буолуо. Тотон бастатан туран хайдах буолбуппун кэпсиэм дии. Бастатан хайдах ИП-ны арыммыппын, хайдах ООН арыммыппын, туохтан оннук толкуйга киирбиппин. Оттон этэргэ дылы бастаан олох ИП буолабын диэн маннык оскуолаттан хоҕутум я. Мин чиэн эттэххинэ школьный мечтам диэн туох этэ олох баай киһи буолар пиджактаах там маннык крутой дьиэлээх, крутой массыыналаах барыта олох маннык этэргэ дылы по фэншую дии. Ата билигин хайдах эрэ санаан көрдөххүнэ хайдах эрэ оннук курдук буолбатах билигин. Билигин хайдах эрэ хайдах курдук хайдах курдук тэрилтэбин хайыннарарга хайдах курдук дьоҥҥо туһан аҕаларга диэн хайдах эрэ маннык үлэлэһэбин. Оннук курдук буолаабыт. Маннык үлэлии дьоҥҥун уже барыта уларыйаалар. Көрүүн, истиин. Маннык хаччыга диэн буолбат уже. Оҕо сылдьан ити оҕолор мечталар ити туох дии элбэх хаччылаах. Хаччы туохтан кэлэр эн бээн туоххар бэриниилээх буоллаххына олоҕот да. Үлэҕэр бэриниилээх буоллаххына биирдэ оннук барыта само собой көстөн иһэр буолла. Бастаан бастаан ханнык туох айах айалбыт смысле олорон толкуйдуун байыхпын баҕарар тэ кэпсээтин үчүгэй ордун нучка да туох миэхэ чугаһай мин тугунан олордохпуна миэхэ чугаһай уонна ол миэхэ элбэх тугаҕалый үбү уонна достаток диэн курдук бу или элбэх ошибкалар бу хин бир онук я разы хин бир ошибкалар баалар баа боллаа Оттон хин бир мин чугаһым диэн тутуу этэ боллаа ди именно ол Аҕам эмиэ маннык инженер, главный инженер Намгастрой этэ, билигин Адгезиан главный инженердиир. Ону хаддар иһин биир наар тутууга оннук чугас курдук этим. Бара сиин диэн олох төбөр киирбэт этэ, ол иһин оннук наар хаддар тутууга осанан чугас этим. Ону булаана этэргэ дылы бэм үлэлиибин эмиэ. Бэм үлэлиир этим, маастардыыр этим. Ону хаддары бэбэр чугас курдук этэ. Бастаан ити строй универсалларга үлэлээбитим армияттан кэлэн бараммын. Олорго үлэлии сылдьаммын толкуйдаммытым. Мичил баар диэтэ. Строй универсал тойоно. Ол кини хайдара маннык миэхэ мотивация биэрбитэ. Киниэхэ үлэлии сылдьаммын. Мин онно бэйэм үлэлиһэртаам кинилэргэ. Онтон уже аргаадык хайаабытым. Центр занятости чугаһаабытым, онно ол били соцконтракт диэн этэ да. Аха, көмө көрөллөр этэ ИП-га. Бастыгыбын оннуттан проваллаа испитим, бизнес-план бэйэм оҥордоҕум диэбэтте. Бастыгыбын проваллаан биспитим, хатамматаҕа. Аныскы ыйыгар олох үчүйдүк туохпун бизнес-планмын көрөн бараммын оттон намым дьонуттан онно уже поддержкалаабыттара. Көрөннөр бу кырдьык баҕалаах эбит диэннэр. Онно уже налогтары туохтары барын үөрэтэммин киирбитим уже. Бизнес-планмын уже дорабатывайдаан бараммын. Тонтон ол олох ол аҕа 12 тыһыынча көрбүттэрэ араас бараммын маҕаһыыҥҥа тиийбитим даҕаны дружба ылбытым. Ото бригада осан дьиэ тутуутугар сөптөөх маннык инструменнар ылбытым. Ол онтон да танһаҕаланнаады барыта. Жесткараах кэллибит. Олох наһаа офиһым манна бар буолан. Договордастыбыт эрэ харазы хороҕор манна кэлэн атлаһан биһэбит. Онон еще удобный баайа. Бэйэбит маннык талбыппыт чугастыы строительныйга. Бу түннүгүнэн харазы строительный көрөбүт. Манна бу именно сантехника маһыныр мин шубат билэллэр ол иһин чисто на доверие хороҕор маннык ылабыт иһин материаллары ол иһин шуба. Маннык үлэ курдук көрбөт буолаалаан кэнникинэн болуктаан курдук буолаалар. Маннык именно алтаҕа үлэлиибин инньэн буотах. ИП киһи оннук хаһан буолбат предпринимателлэргэ. Им бир наар хойукка дылы даже в 3 ночи бараҥҥын договордаһыаххын сөп диэбит курдук. Бастаан эти объегы оҥороллор батта. Уонна эти сүтэ ааларын диэн биһиэхэ буотах. Лучше буллааны мин конкретно туох минустааҕын дьоннортон истиэм холобура клиеннарбыттан кэники. Оччоно холобура ону дорабатывайдаан биир хаһап булла диэн, что в следующий раз инник туохтары көссүбэт курдук проблемалары. Ол иһин наар кэпсэтэ сылдьабын, клиеннарбын кытта ыйыталаһа сылдьабын. Наар бардым маннык хайыһатыбын, билэ сатыбын, этэбин уонна. Туом маннык гарантийнай случай баар буолла, сразу миэхэ кыбыстыбакка тэрийэҕит уонна этэҕит диэммин. Потому что улаана гарантия диэн мээнэ тыл буотах холобура. Гарантия диэн кырдьык баар буолуохтаах хас биирдии строительныга. Ол санаан билигин былаан икки именно хаама эрэнэр бригадабын хаалларбытым. Это билигин буолбатар ол санаан бу бүтэһик сылларга. Ол иһин мээнэ маннык ылбаппын маннык. Дьиэ тутуута буолла батта холобура. Сразу тяп-ляп мээнэ дьиэ тутаат да эһиги диэбэппин мээнэ дьону көрсөммүн. Чача бу дьиэ бар маннык дьиэни ылын диэбэппин. Конкретно барын мин контролируйдуур буолуохтаахпын. Барын мин тылбын истэр буолуохтарын наада. Аха, уонна мин билиэхпин наада кинилэр үчүгдүк туталларын. Ол иһин бастыытынан туран биир диэни биэрэбин, арый боростуой аҕас диэни. Уонна онтон исходя из этого көрөбүн холобура. Дьон үлэҕэлэр буллахпына. А так билигин булани икки именно элитный бригадалаахпын. Кинилэр үчүгэй туталлар. Бээлэригэр курдук. Дьиэ конкретно под ключ диэн биһиэхэ. Потому что улаана туох стояк турар буоллаана биир же онтон тардан ылабыт. Газ стоягы турар буоллаана. Уже конкретно под ключ киллэрэбит. Аны улаана биир момена хайым холобура этэллэр диэти. Хас да аспекка иһин биир үчүгэй буолбаккын диэн. Хас да көрүҥҥэ иһин биир үчүгэй буолбаккын, ол иһин буллаана биһи бу улуустарга именно туох команда буолбут. Именно команда из четырех человек. Мин былааны именно где-то тутугар хайыыбын, специализациялыыбын. Газификация биир инженердаахпыт, главный инженер. Ол газификация отопление кини киирэн турар холобура. Онно былааны хас биирдии киһи бэйэтин дьыалатын конкретно үчүгэй билэр. Бу билигин бу септиктар битэр кэлэн турабыт. Көрөргүтүн курдук көстөрө буола бу буолнай септик турар. Аҕыстаахтар да бааллар, уоннаахтар да бааллар. Билигин биһи түөттээх ылыахпыт пока. Бу Бу септик төһөр барар, например, туолуор дылы эбэтэр хайдах? Бу улаана туох диэххэ сөбүй? Максимально ол Среднестатистический киһи семьяҕа үс биэс киһилээх биэс төбөлөөх. Ото лучше маннык улахан ылбыт ордук. Хаһан бар максимально улахан ылбыт ордук. Арай те үйе улахтана де биирдэ там 4 куба можно подумать. Если стиральный машиналаах булахытына уже септикке түргэнник туолар. То есть биир куб емкостаахыт вода кенеди. Төттө туоллар уже төттөх кубкут уже туолаалар. Баратон быйыл осына хас объект хайдыгды? Бааспыт сылда 16 сылга. 16 16 сылга ох 16 сылга диэн этэбин. 16 сылга боллаҕына онтон оло ааҕан көрөрүппүн хэп. Точно инде. Аха. Именно дьиэ тутуута хэттэ курдук. А так плана благоустройство бэйэнчэ баар буолуо. Это именно благоустройство это газификация, отопление курдуктар. Ата маары бээн эппитин дии, Хатаска объект бар диэтинде. Ону бу көрө баран эрэлтэ. Билигин ону көрүөхпүт, бараммыт. Ол урут онно улааны хыланнара түөр благоустройствотун уонна перестройдарын оҥорон биэрбит. Ата перестройдарын диэн эти туохтарын террасаларын утепляйдаан обшивкалаан биэрбит ис өттүттэн. Аны билигин ону көрө таарыйа диэбит курдук. Этэргэ дылы кинилэр эмиэ тугун тас өттүн обшивкалатыахтаахтар этэ. Вот уже аны ылынан тас өттүн обшивкалатыахпыт диэбиттэрэ. Аны ол көрө таарыйа диэбит курдук кэпсэтэ таарыйа. Аха, иннан Аха. Барыта уута баар кэлэр. Хаста боттороҕутуй? Кэпсээн эрэ. Хаста боттороҕутуй? Эһэни аҕыс кубтаата батта. Туох? Септикке таҕыстаата ду уоннаах ду? Уоннаах. Уоннаах. Хаста боттороҕутуй? Иккитэ боттордубут. Үс Оҥорбуппутун кэннэ. Үс ыйга биирдэ боттороҕут. Түөрт ый буола буола. Үс ый буола буола. Үс ый буола буола оботторобут. Үс аҥар ый. Бу икки кубтаата дьэ. Икки кубтаах. Чугуй. Примерно эмиэ төһө буола-буола куттараҕытый? Балтараа ый. Балтараа ый дьэ. Аха. Биһэ биир ыйга. Это биир ый аа. Бу кэнники стиральный автомат атлаһаммыт аны расход. Туора суутун куттарабыт. Аа. Онду үчүй диэтлер дии. Этон уолтар оҕомбуттара бата хоп дьип курдук. Тоох та хаппырыыха суох. Барыта үлэлии турар. Тугу да өрөмүөннэппэтибит даҕаны, ханан даҕаны уу-хаар хаккыраабат игин, үчүгэй барыта. Онон уолаттар маладьыастар, хаачыстыбалаахтар диэн мин хайгыыбын эдэр дьону. Өссө даҕаны үлэлээн-хамсаан иһиэхтэрин наада. Осонон туох баар хаһан баар ханна барытыгар ыарахаттар баар буолаллар буоллаҕа дии. Тугу баар саҕалыыргар. Аты мин хаҕалаатаҕым дии. Но олох билигин олох успешный билдэммэппин. Билигин да өссө дальше этэргэ дылы дальше больше баран иһэбит. Да эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ туохтан да тостумаан, туохтан да толлумаан. Хаһан баар бэйэҕит мечтаҕытынан бара турун. Олох этэргэ дылы иннин хоту баран иһиэххэ наада. Туохтан да толлубакка. Оччо барыта сатаны. Оттон үчүгэй идеялаахпыт. Бу видео бүтэһигэр хас биирдии герой аныгыскы финишнэй палка биэрэр. Финишнэй. Эстафетная палочка, эстафетная палочка тиксэрэр. Аныскы блог уонна видео ким туһунан устарын бэйэтэ бу видеоҕа ызап быраҕар. Үч омукту тылынан челлендж. Блин, Коля кэпсээ. Мин былаанаттан өр батокуйдаатым уонна Тихонов Макс, кини же Гелимакс биллэр, көстөр. Бары бэккэ билэбит, убаастыыбыт. Кини туһунан тус олоҕун туһунан билиэхпин баарабын. Хайдах курдук бөҕөс Осанан туохтан хаҕалаабытын ити кроссфиты тоҕоннук өйүгэр киирбитин иин билиэхпин баҕарабын. Лично бэйэм, лично бэйэм ииппатаҕым, оннук диэн тоҕо толкуйдаммыккын диэн. Ону билиэхпин баҕарабын. Мин санаабар дьон бары билиэхтэрин баҕараллар буолуо. Хада Макс, эн тускунан видео устар буолла. Онон Москва бэлэмнэн Бухарестан кэлэргин кэтэһэбит. Устуохпут уонна сразу. Так что Аэропортка көрсүөхпүт. Аэропортка да көрсүөхпүт. I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the